санаалаах Сахам сирин дьонугар итии-истиҥ эҕэрдэм, сайыҥҥы сылаас күннэргэ сайыҥҥы эпиири көрө олороҕут, эһигинниин бииргэ буола кэллим, мин ытааччы Индира. Күндү көрөөччүлэр бүгүн Кэскил Баишев саҥарыытын истиэхпит, ону тэҥэ таксидермист диэн идэни кытта билсиэхпит уонна Инстаграмҥа киэһэлик Инста сериал страницатын киирэн өҥөйөн ылыахпыт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Хас биирдии ырыата төрөөбүт төрүт буоругар тапталы күүһүрдэр, саха омук үгэһин, айылҕа кэрэтин ыллыыр Кэскил Баишевы кытта билсиэххэ, көрсүөххэ. Тыынна биэрдиэн ырыатын Саха сирин дьонугар бэлэх уунар. Мин эн ардаххар мин, эн тымныыгар мин, эн сылааскар мин, эн куйааскар иитиллэн кэллэҕим айылҕам эйгэтигэр дойдум салгына тыынна биэр сүрэхпэр көтөрбөр барарбар кэлэрбэр киэҥ өбүгэм сиригэр омукпун салгыырбар олохпун таптыырбар ким сулустаах күҥҥэ ким былыттаах киэһэ ким күлүмнүүр күнүс ким туманнаах сарсыарда аан бастакытын эйигиттэн эҕэрийбитэ буолуой дойдум салгына тыынна биэр сүүрэрбэр көтөрбөр барарбар кэлэрбэр киэҥ өбүгэм сиригэр омукпун салгыырбар олохпун таптыырбар. Өрө дабайар күннэргэ өрөйө, чөрөйө сатыырга өй, санаа түмэргэ өсөһөн кыайарга чэгиэн турукта эн миигин угутта дойдум салгына тыынна биэр сүрэхтэр көтөрбөр барар бар кэлэрбэр киэҥ өлүгэн сиригэр омукпун салгыырбар олохпун таптыырбар дойдум салгына тыынна биэр сүрэхтэр көтөрбөр барар бар кэлэрбэр киэҥ өбүгэм сиригэр омукпун салгыырбар олохпун таптыырбар. Эн көмүс күһүҥҥэр аан бастакыбын эйигиттэн түүн ылбытым. Лэрим тыынна бер диэн ырын истэн астыбыт Кэскил Баишев толоруутугар Кэскили кытта кылгастык кэпсэтэн ылыаххайыҥ эрэн. Дьэ, Кэскил, эн бу хас биирдии ырыаҥ оттон саха омугу өрө тутар буолар. Онуттан бу ырыаларын тылларын, мелодияларын үксүн бэйэн суруйаҕын дии барытын. Ханнык кэмҥэ ырыаны, мелодияны суруйан таһараҕын? Мин буллаҕына ханнык кэмҥэ диир буолла. Оттон арааһынай үксүгэр күһүн эбэтэр саас. Күһүн уонна хаас. Кэм, бу күһүн уонна хааска кэмнэргэ ырыа тыллара, мелодиялар киирэллэр. Ордук, ордук киирэллэр. Онтон биир эмит атын киһи ырыатын толорбутун да чоҕун Мин буоллаҕына бэйэм ырыалар ырыаларбын ыллыырбыттан таһынан өссө икки ырыа айааччылар ырыаларын биирин ыллаатым, таһаарбытым интернетка уонна бу Саха радиотыгар. Биирин буллаҕына оҥоро сылдьабын. Аполлон Николаевич Болтунов диэн Усьяна. депутатскайын культуратын начальнигын ырыатын оҥорбутун махтанабын диэн уонна Эбэн Бытантай Саккырыыр булчут Изамир Слепцов диэн киһи ырыа бэлэхтээбитэ аны үрдээх үчүгэй ырыа дии саныыбын айылҕалаах ырыа онотон эппиэтинэстээх оҕустук ылсан үлэлиэхтээхпин баҕарабын оҥорон таһтарын иккин бу чочуйа дьон Ээ, сөп аха оҥоһуллан тахсаары сылдьаллар. Онтон чэ хас биирдии ырыаһыт билигин клиптаах буолар. Мин билэрбинэн эн биир клиптааххын дии. Аха, онтон дьэ бу клип өттүтүгэр үлэлэһиэххин баҕараҕын да? Клип өттүтүгэр буллахха судургу киһи диэн саҥа ырыалаахпын. Ол ырыабар тизерин устуудум. Онно буллаана Уонна хотугу былаахпыт диэн ырыалаахпын. Саха былааҕын туһунан ырыаны айбытым. Ол онтукабар эмиэ клип устарга былаанныыбын. Онтон осенан ол туһунан кыратык быстах кэпсиир буоллахха туох күндү көрөөччүлэр саха былааҕын кытары илдьэ сылдьан устубут видеоларгыт эбэтэр хаартыскаларгыт баа буоллахтарына миигин булаҥҥыт хайдах эбит оттон ыытаарын онно мин таҥаммын норуот көстүүтүнэн норуоту кытта кыттыгастаах буолуон баҕарабын мин бэйэм чааһынай былааҕым диэн буолбатах була дии хайдах эрэ үчүгэй баҕайы видеоны оҥорон таҥан таһаарыахпытын баҕарабын Стас үчүгэй баҕайытык оҥоһуллан таҥаллан тахсыа этэ буоллаҕа дьабыт да Стас Ноевтын тиүлэлиир дьабыт ээ маладьыастар аһаа кытаатаарыҥ чэ оннуттан манык диэн ыйытыллар хаһан баҕарар Инники былаанын клип баар эбит, оны өссө төһө элбэх ырыалары таһаараары сылдьаҕыный? Саҥа ырыалартан бу оҥоһулла сылдьаллар, таҥылла сылдьаллар диэппитим курдук. Онотон истээччилэрбэр анааммын күһүн күһүөрү эмиэ кэнсиэртиэхпин баҕарабын. Түмэр күн. Дьаһаҕа былааҕыналлаах кэнсиэри. Баҕа санаа. Былаан диэбит курдук. Отон баҕа санаа баҕа санаалаах айып буоллаххына хайаан даҕаны олоххо киллэриэхтээх былаан да. Оннук. Чэ бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу Кэскил Баишев диэн ырыаһыты кытта билистибит, көрүстүбүт, кини хаҥаратын иһиттибит. Оннуттан Кэскил бэйэтэ Нам улууһуттан сылдьар, бастакы хомустаах дии. Онтон бүгүн биһиэхэ эмиэ Нам сэлиэнньэтиттэн биир ыалдьыппыт айаннаан кэллэ. Онтон онно даҕатан этэр буоллахха, мин эһээм буолар, эһээм ийэм аҕата Егор Иннокентьевич Софронов бэйэтин саҕана чуучулалары оҥорор этэ. Бу бэйэтин баҕатынан. Кини онно охота сурунаалы сакаастаан оҥорор этэ уонна чуучулаларыгар харахтарын Москваттан сакаастаан ылар этэ диэн дьонум кэпсииллэр. Бу эһээм оҥорбут чуучулалара олус диэн элбэхтэр уонна билигин музейдарга көрдөрүүгэ тураллар. Онтон мин дойдубар өссө иккис таксидермист баар буолла. Ол курдук Арбыҥҥа иккис таксидермист аатын сүгэр билигин биһиги ыалдьыппыт норуот маастара Рустам Федоров диэн буолар. Рустам, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ таксидермист идэтин талбыт эбиккин. Бу идэни хаһан талбыккыный? Оттон бу идэм диэн оттон этэргэ дылы урут оҕо эрдэхпиттэн буолар бу эр киһи оттон булчут киһи буоларын быһыытынан аҕам булка сыһыаран бу көтөрдөрү кыыллары көрөн хайдах хамсаналларын кэрэхсээммин мен бу именно эти этэрин курдук эн эһэм Егор Иннокентьевич чучулаларын көрөн аҕам бэйэтин эмиэ чучула оҥорор этэ ол гынан баран ол чучулалары көрөн мен ити интэриэһиргээммин дьэ хайдах маннык бу тыыннаах эттиктэн бу кэрэ көстүү таххар эбит диэн мин онтон саҕалааммыт оскуолаҕаттан саҕалаабытым уонна кэнники оскуоланы бүтэрэн баран ити бастакы оҥоһуктарбын оскуола оҥорбутум уонна кэнники оскуолабын бүтэрэн баран Намнаа педагогическай колледжка үөрэнэ киирэн баран студенный диэн уһуйаан диэн кружокка эти Павлов Никентий Эминович билигин биһиэхэ республика биллэр таксидермист ол киниэхэ мин эмиэ үөрэммитим Уонна дьэ кэнники ити үөрэх кэнниттэн бэйэм уже туох диэххэ бэйэм бэйэм статуспун үрдэтэммин онтон мантан ити интернеттан арааны журналлартан ити информацияны ыламмын бэйэм уже бу маннык уровеньҥа таҕыстым диэн Баҕалаатым. диэххэ сөп. Мин билэрбинэн эһиги дьиэ кэргэҥҥит олус талааннаах. Онотон дьиэ кэргэнин туһунан сырдат. Оттон мин аҕам Леонид Афанасьевич уонна Раиса Степановна Федоровтар. Кинилэр оттон аҕам эмиэ норуот маастара. Кини буллаҕына миигин ити оскуола эрдэхпиттэн эмиэ ити быыстапкаларга ырытыннаран, бу дьон үлэтин көрдөрөн, опыт онтон ыламмын үллэстэммин бу эмиэ норуот маастара ярлыгынан таҕыстым диэхпин сөп. Мин аҕам в основном онтон мас ууһа, кини эмиэ маһа кыһар, саха туохтарын иһиттэрин, хомустарын ити арааһынай символикалары оҥортолон ити дьоҥҥо сэргэҕэ тарҕатар. Ол курдук эмиэ онтон мин ити итинин отон эмиэ мастан ырааҕа оһохпун. Мин ити тутуу өттүтүгэр, мас кыһыытын өттүтүгэр эмиэ ити сувенирнар продукция буоллун итиннигэ барытын эмиэ оҥортолугун. Олох ус эбиккин маттажы. Чара онтон билигин уча ханна үлэлигини бэ? Билигин мин Намнаҕа история этнография музейыгар үлэлиибин. Петр Никитич Сивцев аатынан. Онно выставочный зал сэбиэдиссэйинэбин. Онно мин дети буолар арааһынай выставкаларга выставкалары дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрөрбүн тон оҥортолуубун. Дьоттон туох саамай-саамай бэйэм бу олоххор оҥорбут улахан чучулан туох буоларый? Оттон туох диэххэ бу быйыл ити байанай күннэр диэн бааллар, оттон туох булчут күнэ биһи ханынан турар уже бэһис сылын. Биһи бэлиэтиибит. Онно мин быйыл бу туох бэһис сылбын бу выставкаларга кыттар буоламмын улахан оҕус диэн быйыл тайахтаах бөрөнү оҥорон киллэрбитим. Онно эмиэ улахан биһирэбили ылбытым. Онно эмиэ оттон бастакы миэстэни ылан турардаахпын. Вот. Оттон хаам улахан оттон чучулам эти целиком тайах буолар. Төһө оҥордун онтукун? Оттон ити процесс, конечно, уһун баҕайы. Ити уопсай чучула оҥорооһун эйгин эмиэ устук искусство буолар. Кини киниэхэ ити тириитин обработката бастатан туран да кини тыыннаах эттиктэн сүлээһинэ туох иһигэр туох каркааһын оҥорооһуна ити барыта уустук процесс буолар биир бастакытынан. Онтон кыраттан холоон көрдөххө улаханы уонна кыраны тэҥнээн көрдөххө киһи бастаан кыраны сэниир курдук дьигинэр. Онтон ити кыракый оҥоһугун дьигинэр ювелирнай үлэҕэ тэҥнэһэр дьигинэр сөп. Онтон ити тайаҕа этэр онтон ыйыппытын курдук ити где-то примерно түөрт ый курдук ылбыта ити оҥоһук. Аха. Онтон бу эйэхэ холоро тайаҕы бу кыыллары ким биэрэрий дуу хайдах? Онтон булчут киһи быһыытынан бэйэм онтон сезонно бултанар көтөрдөрү кыыллары бэйэм бултуубун. Аҕам бултаан эмиэ туохтуур эриэккэһин кыыллары түбэстэҕинэ туохтуур биэрэ. Онон ити билигин оттон дьарыктаммытын ырааппыт буолан мин эти булчуттар билэннэр көрөннөр мин биэрэллэр. Туохтар миэхэ тиксэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас рекламнай тохтобул, онтон кэпсэтиибитин салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ сайыҥҥы эпири эһиги көрө олороҕут. Өссө төгүл үтүө күн буоллун, күндү сайыҥҥы эпир көрөөччүлэрэ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы олорор норуот маастара, таксидермист Рустам Федоров. Халгы кэпсэтиэххэ, булчуттар аҕалаллар диэтин, ону тэҥэ бэйэн да бултуубун диэтин, сөп онтон бу балары түүлэрин обработкалыыр диэн баара буолуо дии. Ону хайдах обработкалыыр? Оттон бу туох көтөр кэнэ онтон биһи көрбүтүн курдук туох олох туох намчы материал буолар. Эти түүтүн көрөҥүнэн бэһээтиннэ эти сууйуллар, тараныллар. Эти барыта тонкай үлэ буолар. Эти ханан да тиритэгин алдьана уһуктаах. Эти бүрү сытыыта Холобура, тонжиннаах таксидермист уонна булка сыһыаннаах киһи сыыһа оҥоһуллубут чучуланы араас быһаарар сөп. Тон бастатан туран чучуланы ыллахана тон естественно хүлэллэр буллаҕа дии. Онно ол сүлүүтүгэр буллаҕына определенный туохтар методикалардаах. Холобура, көтөр киэнэ туспа, кыыл киэнэ туспа. Ону барытын эти холобура билэр таксидермистер уонна эти булчуттар тиксэрээччи булчуттар ини барытын билэллэр. Ону ити сүлээһин кэнниттэн дьэ саамай үлэтэ кэлэр. Ити сууйааһына, тарааһына, ханан даҕаны хаана уһук буолуохтаах, сыата уһук буолуохтаах, тириитэ эрэ хаалыахтаах. Ону дьэ араанай эмп иһин бөҕөтүн туттабын. Онно ити кини вспомогательнай диэн ото көмө туохтар раствордар буолаллар. Онно дьэ сууйан тараан баран бу түүтэ кылабачыйар дылы туохтугун куурдаҕын уонна куурдан бараҥын уже бэлэм туоххар эттиккэр туоххар скульптураҕа диэххэ да бэлэм каркаскар онно тиирэҕин. Дьэ ол киирэн бараҥын куурдаҕын, дьэ кини позатын булаҕын, дьэ ити өттө арыйтан ити художественный вкус диэн атын хаһыттар уота киһи илэ хараҕынан көрөн бу кыыл хайдах хамсанарын эн туоххар биэриэхтээххин оҥоһуккар. Сөп. Онтон эйиэнэ бу хас биирдии оҥорбут тугун чучулаларын барыта табыллалар да уопсайа хас көрүҥ этон хас баарый оҥорбут чучулан? Онтон мин маннык чопчу ахсаан диэни ыыппатаҕым. Ону биирдэ ити эмиэ хаһыттарыгын ити боппуруоһу эмиэ иһин туох оҕустук ыйыталлар. Частый оҕустук ыйыталлар. Ити боппуруоһу аны где-то өттө тирэдибит туохтаахпын ааҕан таһаатын холура сыл устата мин где-то отуччака чучулан оҥоробун. Дьэ туох элбээтэҕинэ заказ иһин элбэх буоллаҕына туох ол таһынан барар. Ол те примерно эти сылгынан суоттаан көрдөххүнэ ини курдук буолан таххар. Ото бу хаар эбэ турар дии кэннибитигэр. Аха, бу аны хантан хайдах буллуҥ? Дьэ бу биир эмиэ редкай туох буолар, экспонат буолар. Эти хаар эбэ биһиэхэ кыһыл кинигэ киирэр, ити хотугу көтөр буолар. Биһиги бу центральный улуустарга эдэх оҕустук көстөр. Онтон итини буллаҕына биир дьиктитэ диэн миэхэ ити мэччиргэни туохтар десант баспытааталлары тириэрдибиттэрэ. Онно буллаҕына биир туга ыһытар онно туох охранник булбут эбит. Ол биһиэхэ Намҥа саҥа детсад тутуллубута, таас детсад, солнышко диэн. Ол онно охранник туох тэлгэһэ таһан хомуйа диэн саас Онно остуолба анныттан булан ылбыт. Оттон хабаҕалаатахха кини эти остуолбаҕа уокка оҕустаран онтон араата былдьаммыт быһалаах диэн. Ону ити хата дьон билэр буоланнар тутатына миэхэ тиксэрбиттэрэ онно бу дьон сэргиир туоҕар көстүүтүгэр онтон кэлэн турар. Дьон олус сэҥээрэн көрөр буоллаҕа Дьон сэҥээрэн көрөр, элбэхтэ туохтуур. Онтон бу чуучулары булбакка мас оҥоһуктарынан эмиэ дьарыктанабын диэн эттин дии. Антон ити бастаан ити бу чуучуланы күүскэ дьарыктана мининэ онтон игинер маһынан игин элбэхтэ ити аҕам этэринэн аҕабын көрөммүн элбэхтэ дьарыктанар этим. Араһанай мебеллэри да буоллун, ити саха иһиттэрин да буоллун, араһана тон дьиэ таһыгар баар даҕаны мас оҥоһуктарыны тон элбэхтэ дьарыктанабын. Онтон мин оттон мас маһы кыттан тон этэргэ дылы мас мастан куттаммат киһи киһи хайдах оҥоргон оннук такыахтаах диэн өйдөбүл санаалар. Оннуттан киһи фантазията ыһытар быһаа дии. Киһи билиҥҥи үйэҕэ онтон араһанай эриэккэс оҥоһуктары сахалыы матыыптаах дуу ким хайдах онтон акаасчыт эбэтэр бэйэн баҕа санааҕын маска көрдөрүүн буолар буолла. Оччоҕуна билигин бу чуучула да оҥороҕун, маһынан даҕаны уһанаҕын. Онтон бу көрөгү курдук онтон туохха чучуларга эмиэ туохтардаах мас киирилэрдээх оллура кэнниэр турааччы медальон иин диэн ааттанар. Эти медальоннары мен оттон барытын бэйэм чочуйан оҥоробун. Онтон бу подставка иин курдуктар бааллар. Бу холобура барытын бэйэм кыһан игин эти барытын сыаннатан биир киһи оҥоруута буолуохтаах буолла дии. Ол иһин атын дьону ыймаласпакка эти бэйэттэн таххара эти эмиэ туохтардаах буолла. Дьонтон саха иһигэр төһө элбэх таксидермист баар уонна таксидермист буолар төһө ыараханый? Антон таксидермист диэн отон сэдэх туох буолла дии профессия диэххэ дуу дьарык дии. Оти дьарык киһи мээнэ киһиэхэ ыллын эрэ бэриллибэт. Холобура, киһи бу айылҕаны өһүлүүр, харыстыыр, бу кыыллары өһүлүүр буоллаххына, бу идэҕэ онтон сыстыгас соҕус буолан онно үлүһүйэн бу этэргэ нуччалыы этэргэ дылы фанат буолуохха наада да. Холобура, биһиэхэ республика билигин уже бэһис төгүлүн булчуттар күннэрэ ананан уже буола турар. Онно күрэхтэһиилэр игин бөҕөтө буолаллар. Оннонтон мин бэһис төгүлүн онтон ити выставкаларга кытынным. Уонна онтон кыра нюанстар игин бааллар ити өттүтүгэр. Онтон эти организациятын өттүтүгэр, ити выставка игин өттүтүгэр арый внимание игин ити ууруллара буоллар болҕомто аҕыйах. Ону биирдиилээн ити холобура социальнай сетинэн да буоллун мен ити таксидермистр иһин биирдиилээн билэтэлиибин. Иһин мииттэн даҕаны, мин кинилэртэн даҕаны туох опыт диэхэ да бэйэбиттэн ылсабыт. сүбэ-ама ылсабыт уонна туох онтон ити таһымын арый үрдэтэллэр буолар ити билиҥ этэргэ дылы саһан сытар бэйэлэригэр оҥостор таксидермистэр тахан кэлиэхтэр этэ диэн баҕа санаа баар. Биир онтон хайта эрэ биир единый улахан күрэх туу биир онтон соҕуруу ырыттахха интернеккэ көрдөххө элбэх баҕайы ити соҕуруу дойдулар чучулулар игин таһымнара дьигинэр олох үрдүк уонна быдан элбэх Оны көрдөрүүгэ туруоруллара онтон туох диэххэ сөбүй киһи соһуйбат дигинэрсэ. Онтон бу биһиги сахабыт сиригэр элбэх быкыллаах көтөрдөөх эриккэй кыллардаах сиргэ бу таксидермист диэн конкурс наада конкурс наада дии саныыбын уонна бу чоҕуна дьэ биирдиилээн дьарыктанар дьоннор бэйэлэрэ дьарыктанар дьоннор олор тахсан кэлиэтилэр диэн баҕаһаналар. Биһиги биир дойдулаахпытыттан ыйытыахха эрэ Кэскилтэн. Ата Кэскил эн бултуургун игин төһө сөбүлүүгүнүй уонна маннык чуучула оҥорор дьону бэйэн билэҕин да чуолаан? Чуучула оҥорор дьону бу токуйдуохха наада. Атаак бултуубун, улахан булка улахан булка буолбата, алка куска иҥҥэ. Ситин кустуур эбит, баҕар биирдэ эбит өйдөөтөҕүнэ чуучула оҥотторо кус биэриэҕэ да. Сөп. Онуттан эн бу өр үйэлээх тураларын курдук гына тугунан ыһабын диэтин эбэтэр эмтиигин да? Билигин араанай эм-том туох таксидермистэр кинилэрэ харабаһа манна киһи талын эрэ наада бу сөптөөх тириигэ бу пүрүөҕэ сөптөөх диэн киһи онно туох бириэмэ аастаҕына эти таксидермист онно үөрэнэр именно хайдах быһыылаах киһи тириини көрөн баран уже үөрэтэр хайдах отон туох диэххэ хайдах быһыылаах онтон нууччалыы эттэххэ состояниета хайдаҕай диэн да ол ону көрөн баран киһи уже хараҕынан быһаарар бу эн манна барыы манна барыы диэҥин быһаараҕын оннонтон би интернекка туохтук холкутук хакаастыахха сөп хаччылаах эрэ бул диэххэ оннонтон бу ити туохтарын ити холобура бөрө харахтарын ити туохтарын ити айаҕын иһин иҥин тылын иҥин ити бээтин кэннэрэ буолбатах ити уже бэлэм оҥоһуллубут туохтар оҥоһуктар ону просто хакаастааҥынан ыллаххына тон оҥоруохпун сөп даже туохтарын эттиктэрин каркааһын иһин туспа уже пенолеретан диэн туоха халыыпка кутуллан уже кэлэн онно тиириэххин сөп оттон мин биир биири туохтаабатым диэн ити искусствоны көстүбэт анатомия диэни киһи бэйэтэ оҥорон таһаардаҕына онно көрдөрүөхтээх Аха, сөп. Чэ, онно кылгастык бэйэм баҕаһынааҕын таксидермистарга. Онтон баҕарыам этэ, онтон бу таксидермистар опсанан биһиги бу республикабыт үрдүнэн олус аҕыйахтарбыт. Биһиги баҕарыы этибит онтон руководство да өттүгэр уонна бу таксидермистар да өттүлэртэн туох активнай диэхэ да сыаны уонна көрдөрөн иһиэххэ бу биһиги дойдубут кэрэтин үлэлэрин тиннир. Сөп бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн ыжытаабыккар махтал буоллун. Дьэ курдук таксидермис үлэтэ сайдан истин саха иһэригэр диэн баҕанаабытын тиэрдиэххэ. Уонна билигин билигин Инстаграмҥа киэһэлик страницатыгар киирэн Афоня уонна Люба хайдах билсибиттэрин, хайдах көрсөллөрүн көрүөххэ. Люба, эн манна кэлбиккэр бүгүн махтанабын миэхэ. Тым бэйэм суругун кырдык кэпсээтэхпинэ, хайын игин отоннурбун, сир астыырбын игин сөбүлүүбүн. Өссө мин маркизпын. Маркизтен туох маарка хомуйабын. Хоббилаахпын бэйэм туспата. Ити курдук. Вот. А мин сплавка барыхпын баарыл хайы Но аҕам ытыам баҕарбат. Аҕам бэйэтэ инник туспа улахан строительнай компаниялаах үһү. Онно билбэппин оттон. Өссө лаана ийэм ыҥырар. Ийэм лаана куоракка ювелирнай маҕаһыыннардаах үһү. Ол билбэппин аханна барабын токкудунаа дьоннаах. Осунун маркизтен наһаа үчүгэй диэ. Мин айылҕаны мен аһаа таптыыбын ээ. Да? Осуна хаһан төрөппүттэрин билсэбитий? А, оттон бу бастакы свиданием тогда. Ма, мин наһаа үчүгэй уолланным. Уу, эмиэ хапкаран киирэн туорус диэн уу. Оттон үөрэҕин уже бүтэрэр быйыл. Уу, магистран буолуоҕун, лопут оҕо ким диэҕэ оҕо, бааттол. Ата кини наһаа үчүгэй ээ. Уу, диэбит Оттон кини сэмэй. О, господи, меня мехэмэйбэй. Төрөппүттэрэ нормальныйдар. Папа строительнай компаниялаах, мамата ювелирнай маҕаһыыннаах. Диэн. Так. Августка хаайбалаахпыт наһаа зыгаардыахтар. Ыһыах иннинэ, июньга хаайбалыахха. Коршапоня, бес ыйга уже свадьба буолар. Онон кытаатара да форман ини үчүгэй буохтаах Бес ыйгарда. Отон мин дьону мин билбэттэр дии. Тем более бэйэм билбэппин. Ханы бүтүннэ вообще. Да неважно. Этих палатиттан. Отон сенен оннен кытаатара да. Бу иһин үөһүн иин тугуй да. Позор миэниннээр улахан. Отон калым это. Короче, оны свадьба когда сразу свадебное путешествие барабыт. Онно мин подружкаларбын дьарабын, онно төрөппүттэрбин дьарабын. Антон мин дьонум. Э, суох тугун эмиэ. Харыс хотонохпут Арбана дьоннорун бар суох бир клиниктэригэр свадебный патын уйттарыннар уже заказтаабытым, если что. Антон билбэтим ээ. Это нормально ини? Нормально, 600 тыһыынча. А? Дьити курдук Люба уонна Афоня олохторо хайдах буолбутун киһилик инста страницаҕа киирэн көрөрүҥ. Күндү көрөөччүлэр, аныгыскы бииргэ көрсүөхпүт, өрүүтүн үөрэ көтө сылдьыҥ.